Катуглулинги федеральный университет устоженнара кыгнары сайнары лелермасына турар сиренолоқо келерділер. Саңа проектар онна урбанын делетін жерчетінен автодорожный факультет устоженнара коротолоқ тоқтаругар бейлерің орбуд саңалы көрулі ақтемир көлі турар сирен білейнердділер. Сихли Евгений Тойтонов сырдатар. Түгірік сыл қарабылдылақ өрек қығыдың тұстақ тәлге әтегер ағас қалан аныңғар қығынары сайынныры бейт кемге сүйірбәт емір көлі тұрар серен бірі егін өсті кетігінші оны сыллақ қоңырын сағыла бұттыра. Үсті ұстатан өшінен чинчен көрі үйлетін ұйдан сақалы мадыпта бірі ектірін бүкін олыққа келдерділер. Аңарда сол хатчер екендері студенттер преподавателі тұрағынра ден болтақ беге образовательный научный подразделение болар бұл пығытынан беге студенттер бұт чинчейлері, аспирантыр үлелері әметенне ғытылдан сөп. Республика түттен ғыран бұғытынан 200 бұған тұғыншы сол көбай аспыт сылға көрілілен, бұр құтан сирай тәңгінен от бағанлыра саңардылы бұттар. Манысырге масына тұра серігер оттан сирақта болу өтті барыта ұчоттан мұт. Бұл проект бұт барыта тоқ бар бағарынай, оны техники безопасы түтінен тұтылдан тұран олады. Оныттан сәйтесуші доступтақ электриктар, тоқ бар провода, тоқ бар кабелі барытар ұшыттанан олады. Олгенттан беге бұл парковка бұт әпекелі мені оттан кабелі ламантардың тарттың дем болтақ барыта беге проектан олады. Парковка очень практичная, очень удобная и для сохранность автомобиля это самое, мне кажется, самое нужное. Саңалы көрілі бірайек бастан туран сүрінден факультет студенттергар онна учталаргар анаммыт. Онтан келін түхе ос сенілері барта ағылан туспа тарыбың олы бұдың кәнде кетақ жон әмейті көрік сұлыстата темер көретін тұрорар кұқтыны. Евгений Тойтанов, Георгий Григорьев, Сақат Левинеті, Чокускай.